Sangkay gawas ngan panginano, patag-usaha an ngatanan nga mga nagbag-o. Naghatag ba ini hin pasakit ha aton ngatanan? O pamaagi ini basi ka magmangno ha kamatuoran? Hain na dapit yana tim kabutangan? Nakag-andam ka ba han pagbag-o han kalibutan? Hain na man an mga tawo nga ginkaupod mo ha kalipay? Nadadaupan mo ba hira yana nga ikaw pawaray-waray? Kakano ba an katapusan nga pagsampit mo han Ginoo? Han mga adlaw ba nga murasak kahinduro? Lumabay han damo nga grasya nga imo gin-abat, nahabaro ka ba pagtugkop han imo mga kamot basi magpasalamat? Hinay-hinay na pagsulsog inin dalan han kaupayan. Ayaw na pagpabilin ha imo masirom nga batasan. Daginot na nga ginlilikid inin aton ginuukyan. Pagbuhat gad man hin mga mag-upay nga hinumduman. Karawata an bag-o nga dalagan han imo kinabuhi. Padayon paglakat tipaunhan bisan pa makuri. Ipakita an imo kamaisog ha kabag-ohan nga sitwasyon. Makakatalwas gihap kita, pinaagi an aton Makagarahom.